Dewilta Esos, Dwi Fitriani Junanti Esos, Fitra Arifa Esos, Peli Andrianti Esos, Aji Rapiansa Esos, Popi Hasana Esos, Puspa Mutiara Esos, Rani Angelina Esos, Boyke Indra Ser Esos, Reli Ardiansa Esos, Handika Saputra Esos, Muhammad Satria Wijaya Esos, Sisil Praseni SAP, Program Studi Administrasi Publik. Robintang Sinaga SAP, Risa Apria Fatmala SAP, Ocha Pebri Boro Sihombing SAP, Intan Permatasari SAP, Anggi Yuliasari SAP, Ramandala Suwitra SAP, Faisal Al-Hadim SAP, Siti Haskia Agus Harini SAP, Angelina Epliani Pili SAP, Cika Mayang Priska SAP, Henika Sanja Inaya SAP, Yorianda Ashidiki SAP, Jemi Putra Nugraha SAP, Muhammad Reza Hidayatullah SAP, Ega Mawarni SAP, Ninisa Siti Nurhayati SAP, Elisa Anakampun SAP, Prima Yunisa Karni SAP, Rizka Aini Cahya Anessa SAP, Anugrah Halilintar SAP, Alvaro Fitriansa SAP, Hendra Jayadi SAP. Program Studi Ilmu Komunikasi. Fiona Nur Ides Ismalda SIKOM, Intan Rahma SIKOM, Nova Fitria Hadi Saputri SIKOM, Dimas Aji Erbianto SIKOM, Ardia Regita Pramesti SIKOM, Lurpia Dara Sapira SIKOM, Mulyani Nasution SIKOM, Oktari Dwi Handayani SIKOM, Aditya Juniarti SIKOM, Karisma Devarantika SIKOM, Fania Indria Rosa SIKOM, Yulia Oktaviani Simanulang SIKOM, Aga Anugrah Akbar SIKOM, Yogi Setiawan SIKOM, Hafiza Restuningrum SIKOM, Ade Jumiati SIKOM, Muhammad Wahyu Rahmadan SIKOM, Marica Doli Sentara SIKOM, Feli Prestiani SIKOM, Warnasi SIKOM, Aisyah Erjanela SIKOM, Ferry Abriza Lenon Banjar Nahor SIKOM, Rido Brian Pradipta SIKOM, Faulia Angelina SIKOM, M. Afdal SIKOM, Restu Miandana Nugroho SIKOM, Ragil Saputra SIKOM, Kurnia Nur Aziza SIKOM, Fahrul Prayoga SIKOM,
Rizky Nathaniel Sigalinging, SIKOM. Muhammad Ardi Kurniawan, SIKOM. Program Studi Sosiologi, Richa Dwi Lestari, ESOS. Salman Alfarisi, ESOS. Ahmad Taufik Ferry Wahyudi, ESOS. M. Fajar Hamzah Nurman, ESOS. Anggun Monika Sari, ESOS. Fikri Gustian, ESOS. Program Studi Keperpustakaan dan Sains Informasi, Aulia Jurispa, SSI. Yelen Denisari, SSI. Fari Ramadi, SSI. Andre Augustin, SSI. Anggi Indah Puspitasari, SSI. Putri Ramadianti Aldahila, SSI. Sofia Nur Hafiza, SSI. Windy Nurlela, SSI. Arozi Abdul Salam, SSI. Program Studi Jurnalistik, Farhan Arbinto Putra, SIKOM. Safira Triandini, SIKOM. Ragilia Dwi Sukma Muardani, SIKOM. Anggita Nur Halifa, SIKOM. Laili Ramadanti Nur Duha, SIKOM. Resti Asmika, SIKOM. Siti Mardia, SIKOM. Mutiara Safaati Sikra, SIKOM. Brian Jericho Saputra, SIKOM. Muhammad Februni Pramadi, SIKOM. Melda Windarti, SIKOM. Ramsi Setiawan, SIKOM. Ayu Fitria Ningsi, SIKOM. Satria Febrian Ripanda, SIKOM. Tiara Nurul Insani, SIKOM. Marlinda, SIKOM. Ferry Akbar Gembita Dalimunte, SIKOM. Yang kami hormati Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik, disilakan kembali ke tempat. Pelantikan wisudawan Fakultas Pertanian. Yang kami hormati Dekan Fakultas Pertanian dimohon untuk mendampingi Rektor. Fakultas Pertanian, Program Pasca Sarjana Strata 2, Program Studi Sumber Daya Alam, Dr. Alfri Mansa. Program Pasca Sarjana Strata 2, Program Studi Pengelolaan Sumber Daya Alam, Anitia Dewi Putri, MLing. Yunita Delna, MLing. Dianata Yasrija, MLing. Program Pasca Sarjana, Program Studi Agribisnis, Nadia Putri Kayunisa, MP. Melani, MP. Muhammad Husni Rizki Lubis, MP. Program Studi Kehutanan, Kristina Helen Banjarnahor, SHUD. Arif Rahman Hakim, SHUD.
Juli Andriani, S.Hud. Elizabeth Siregar, S.Hud. Putrida Irani, S.Hud. Teta Aneta, S.Hud. Cika Dolkosaribu, S.Hud. Super Agus Listaryanto, S.Hud. Lolatri Ananda, S.Hud. Meisa Andriani Nasution, S.Hud. Astri Manalu, S.Hud. Marince Resnawati Manulang, S.Hud. Program Studi Peternakan. Henta Lestaikan Bondar, SPT. Ibnu Mufid, SPT. Anugrah Ibrahim Akbar, SPT. Rahindra Lukiana, SPT. Yusuf Abdullah, SPT. Vina Elmaniarti, SPT. Romaul Marbun, SPT. Tri Wahyudi, SPT. Erviko Saputra, SPT. Eno Lintri, SPT. Aldi Reviansa, SPT. Sadrina, SPT. Wida Sasni Harjanti, SPD. Nevalwan Margareta Putra, SPT. Saud Parninggotan Padang, SPT. Danu Didastra, SPT. Adrian Sembiring, SPT. Fajri Agung Mulyono, SPT. Program Studi Agribisnis. Balkis Kanita, SP. Wisnu Andre Surya Putra, SP. Anastasia Nurjana, SP. Lilis Sidabarida, SP. Muhammad Hafiz Effendi, SP. Rahmat Nur Fajrianto, SP. F. Agung Setiabudi, SP. Widianti, SP. Jumiati Asana, SP. Dimas Aldi Yulianto, SP. Otnil Asa Sitorus Pane, SP. Anju Awu Pasaribu, SP. Program Studi Ilmu Tanah. Dwinda Novita, SP. Pujatri Rahma, SP. Lovenanda Putra Mahendra, SP. Mita, SP. Alicia Fitria Rahmadani, SP. Dewi Masita, SP. Nirwana Ulandari, SP. Rega Mail Delva, SP. Rosa Rahma Delia, SP. Rizka Yulivia, SP. Muhammad Yuda Askari, SP. Nescia Putri Dinanti, SP. Novrial Adiatma, SP. Irma Septina, SP. Kostan Ridwan Pardede, SP. Aziza Fitri Wahyuni, SP. James Rudi Setiawan, SP. MWC Agtrio, SP. Dimas Chandra Dewi Saputra, SP. Togar Rizky Ricardo Sinaga, SP. Program Studi Teknologi Industri Pertanian. Nova Anggriani, STP. Arfan Firmansa, STP. Sonia Aulia Putri, STP. Vini Al-Livif,
STP. Nurhala, STP. Dea Ovitasari, STP. Febriana Beli, STP. Kela Juliana, STP. Rohanisa Galiging, STP. Tiara Diah Oktama, STP. Anis Dera Utami, STP. Romi Hikmawan Prapto, STP. Berbi Liga Veronica, STP. Fadil Yuda Prakarsa, STP. Sylvia Madianti, STP. Uci Dian Putri, STP. Riki Arianto, STP. Rani Tahara, STP. Diah Wanti Agustina, STP. Sinta Purwitasari, STP. Agus Aji Pamungkas, STP. Afid Kurniawan Paruduha, STP. Muhammad Arif Hidayat, STP. Habib Satria Anhari, STP. Deni Zulkarnain, STP. Aris Munandar, STP. Elia Afriani, STP. Yosi Evita Pratiwi, STP. Program Studi Agroteknologi, Nur Ain Nadia, SP. Yudiana Mira Arman, SP. Emilda Tri Maulani, SP. Nani Tri Amiati, SP. Putri Wiranti, SP. Mario, SP. Dewa Oktaviandi, SP. Victorianus Chandra Suwandana, SP. Azila Dapika Zaniria, SP. M. Nur Akmal Pratama, SP. Salsabila Dwi Satriani, SP. Anita Isnaini, SP. Muhammad Fadil Al-Khairi, SP. Helpina Cynthia, SP. Rian, SP. Program Studi Ilmu Kelautan, Sigit Widianto Firsta, SSI. Safa Aisyah Putri, SSI. Aini Safitri Butar-Butar, SSI. Tengku Aryo Naldo, SSI. Wahyu Suci Handayani, SSI. Syara Kairunisa, SSI. Federico Immanuel, SSI. Zulmansah, SSI. Adela Mulia Ramadhani, SSI. Rian Malik Farizan, SSI. Anissa Suci Wijayanti, SSI. Neron Oktria Rahayu, SSI. Rani Yolanda, SSI. Indah Afriana, SSI. Afriliati, SSI. Regita Cahya Mutia, SSI. Adi Eko Praetyo, SSI. Ferry Martin, SSI. Mary Mariam, SSI. Nesa Nabila, SSI. Yesinta Anggia Putri, SSI. Hervanaki Dwi Putri, SSI. Program Studi Proteksi Tanaman, Fakih Ahmad, SSP. SP.
Yang kami hormati Dekan Fakultas Pertanian, disilakan kembali ke tempat. Pelantikan wisudawan Fakultas Teknik. Yang kami hormati Dekan Fakultas Teknik dimohon untuk menempatkan diri. Berapa banyak ya? Sama keluarga harus. Yang dimaksud? Dimaksud itu terisolasi. Penyedak pernah. Fakultas Teknik. Program Sarjana Strata 1, Program Studi Teknik Elektro. Masayu Anissa Zahra, ST. Muhammad Khairul Hamdani, ST. Randy Yuda Prandika, ST. Berlian Najibul Afif, ST. Fitra Akbar, ST. Satria Rahmat Oktamir, ST. Niko Ari Angga Barus, ST. Abi Raihan Putra Effendi, ST. Muhammad Tiasa Putra, ST. Faturrahman Rafiki, ST. Muhammad Hafiz, ST. Muhammad Rifki Nurdani, ST. Mahdia, ST. Afif Al-Khair, ST. Rohan Tri Prayoga, ST. Ulfa Anggraini Pohan, ST. Paris Abdul Rashid, ST. Dandi Wasrinsa, ST. Yahya Hidayatullah Saputra, ST. Program Studi Informatika. Seprina Dwi Cahyani, Eskom. Fahrul Razi, Eskom. Esti Asmareta Ayu, Eskom. Zabila Amrina Zadia Putri, Eskom. Muhammad Rifki Apriansa, Eskom. Nandita Nabila Putri, Eskom. Rimaya Dwi Atika, Eskom. Yulia Pratiwi, Eskom. Rosalia Dina Marina Sihaputar, Eskom. Mira Dwita Ali, Eskom. Sakira Azahra, Eskom. Abram Dimas Hoswandi, Eskom. Akmal Tusri Kinanti, Eskom. Muhammad Fahru Rozi, Eskom. Muhammad Iqbal, Eskom. Zaki Faiz Halarik, Eskom. Ahmad Habibi, Eskom. Muhammad Fikri Hidayatullah, Eskom. Berlian Trisaputra, Eskom. Gilang Atila Ilham, Eskom.
Anissa Kurniati, Eskom. Yusuf Nasrullah, Eskom. Fajar Aditya Suwandi, Eskom. Program Studi Teknik Mesin. Mangulahon Pardamaian Huta Galung, SD. Program Studi Teknik Sipil. Muhammad Widan Al-Farizi, SD. Iwan Kurniawan, SD. Rocky Suprandani, SD. Virgidanti Kirana, SD. Mona Juwita, SD. Satria Dimas Saipul, SD. Dwi Kristianingrum, SD. Irena Alia Nurfadila, SD. Anissa Indah Purwaningsi, SD. Lauren Triara, SD. Aura Nirvana, SD. Hanin Sasabila Putri Sayuti, SD. Raihana Naura Jinan, SD. Muhammad Rizki, SD. Akbar Isbian Saputra, SD. Atia Meshu Ibtisama, SD. Alipia Fitri Prihandani, SD. Azza Gebi Angela, SD. Hanan Sabila, SD. Rian Kurniawan, SD. Fitria Leoni Paleta, SD. Trizlia Indriani Larasati, SD. Anissa Mawarda, SD. Rizky Akbar Wijaya, SD. Sapna Aulia Balkis, SD. Program Studi Sistem Informasi. Salsabila Nurul Putri, Eskom. Emrizki Al-Parabi, Eskom. Nadia Nur Safitri, Eskom. Abdul Mukti, Eskom. Widya Ponika Sari, Eskom. Nisrena Nabila, Eskom. Alpin Indrawan, Eskom. Dahuri Halauwan Harahap, Eskom. Abdul Hamid, Eskom. Indah Syafitri, Eskom. Elvika Gia Valencia, Eskom. Anissa Apriani, Eskom. Larastika Putri Hendarti, Eskom. Tiara Yamelda, Eskom. Neota Yartisia, Eskom. Zoni Erpandos, Eskom. Program Studi Arsitektur. Rosa Welinda, SARS. Raditya Zaki Pratama, SARS. S. Dewi Nurpitasari,
SARS. Afifa Dikte Riswanto, SARS. Tiara Sona, SARS. Mutiara Karisma, SARS. Angie Solin, SARS. Rino Sasmaya Elsa Putra, SARS. Vanessa Sipa, SARS. Siti Anggur Sani Harahap, SARS. Yang kami hormati Dekan Fakultas Teknik, disilakan kembali ke tempat. Pelantikan wisudawan Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan. Yang kami hormati Dekan Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan dimohon untuk menempatkan diri. Masuk sini ya. Satu aja tapi. Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan, Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Profesi Dokter, Dr. Leti Vandona, Dr. Hesti Jonia Pratiwi, Dr. Umar Yahya, Dr. Christine Ronaniu Haloho, Dr. Adetiu Rumondang, Dr. Dita Della Pertiwi, Dr. Aulia Mahardika, Dokter, dokter kan? Dokter, dokter kan? Dokter. Dokter Novita Puryanti, Dokter Mutiara Rosa, Dokter Sindri Nabila, Program Sarjana, Program Studi Kedokteran, Puput Mariska Esked, Monika Pinansia Sijabat Esked, Niki Astria Septa Esked, Bilkis Sabira Esked, Yeza Nurliana Esked, Shalsa Levia Esked, M. Arif Pratama Esked, Yang kami hormati Dekan Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan, disilakan kembali ke tempat. Yang terhormat Rektor dan Ketua Senat, disilakan duduk kembali. Hadirin yang kami hormati, selanjutnya kita saksikan bersama persembahan tari kreasi atau dance Tabola Bale oleh perwakilan mahasiswa dan seluruh wisudawan.
Kepada seluruh wisudawan, kami mohon untuk berdiri dan ikut berkolaborasi. Hadirin yang berbahagia, penampilan ini juga akan diiringi oleh solo drum oleh drummer cilik kita berusia 11 tahun yang saat ini masih duduk di kelas 5 sekolah dasar. Kepada Ananda Aisyah Atia Cahya Dinata, kami persilakan untuk tampil di atas panggung drum. Hadirin yang berbahagia, selamat menyaksikan. Jago di mana ku dapat. Adekku bagus ini kak, sumpah sama unika. Jangan bikin pusing, pusing karena musuh Tuhan saja mau ngapain ngotot. Jangan sampai kuat turun dari kebot. Minum di Inggris, di Paris, di Jerman, pasti ku dan sabar jalan aman. Bilang cintaku tidak, oh cintaku tidak, yang sampai ku pun bertindak. Jangan jauh, tidak, oh mau tidak, sampai tidak. Kami undang untuk ikut tampil ke depan perwakilan mahasiswa Universitas Bengkulu. Susah aneh bikin terkemete, tidur malam bola balik sejak kali ada. Aduh Tuhan ampuni. Sampai mau berubah semangat tiba-tiba gara-gara ada nona. Ini bidadari timur siapa yang punya? Kakak lacak kopu nama, barang itu terpakai lama. Langsung tanya di kopu mama, ternyata ada nona kopu nama Maimunah. Maimunah, lucunya kakak harap bisa satu rumah. Kalau terima satu cinta, kita janji kita langsung nikah. Bapak Rektor dan Bapak Ibu Dekan, kami undang untuk ikut tampil menggoyangkan badan, sedikit berolahraga. Bapak Ibu Dekan, Pak WR2 silakan Pak. Udah jenah balik cimpana, dan aku ingat lanang foto itu. Dek hanya pakai lancar lihat udah. Acak malam
Bali Jawa makin cantik. Kau perfect kali, asli dari jatuh dari langit. Lagi dengar kita sama mabok, seperti dia di jodoh. Sumpah nita seorang bodoh. Lihat ada makin gagah, bikin kakak jadi suka. Dulu ada rambut kepang dua, sekarang rambut merah-merah. Kakak lihat tambah manis, pulang rantau dari mana? Aduh ada nona jantan, lalu pasang gaya depan kakak. Kakak jadi jatuh, kakak tak bola balik. Lihat ada nona, semakin menyala. Kakak hati susah, ada bikin kakak mete. Tidur malam bola balik, sejak kakak lihat. Aduh Tuhan ampuni, ada bikin kakak mete. Tidur malam bola balik, sejak kakak lihat. Aduh Tuhan ampuni. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat kita semua. Terima kasih kepada para wisudawan, kami persilakan duduk kembali. Terima kasih juga kepada perwakilan mahasiswa dan Ananda Aisyah Atia Cahya Dinata. Bapak Ibu serta para wisudawan, kami persilakan untuk duduk kembali di tempatnya masing-masing. Acara pelantikan akan kita lanjutkan kembali. Pelantikan wisudawan dilanjutkan. Pelantikan wisudawan Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Yang kami hormati Dekan Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, disilahkan untuk menempatkan diri. Pak Rektor, kami mohon untuk berdiri. Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Program Pasca Sarjana, Strata 3 Program Studi Pendidikan, Dr. Sinarman Jaya, Dr. Vera Zasrianita, Dr. Patrika Syafri, Dr. Patrida Anugrah Syafri, Dr. Jurianto. Program Pasca Sarjana, Strata 2 Program Studi Administrasi Pendidikan, Trisna Apriani MPD, Ruslan MPD, Victor Rizal MPD, Dini Mulyani MPD, Lukis Woro Eko Dewandari MPD, Pratiwi MPD, Lindawati MPD, Erlin Susanti MPD, Revi Yonalia MPD, Ranti Gusnita MPD, Yoyon Indrajoni MPD, Desmi Narti MPD,
Hensi Nurhayati, MPD. Rice Mariana, MPD. Liza Tri Esti Putri, MPD. Ari Wajiman, MPD. Ewin Sumarti, MPD. Adi Purnawan Akbar, MPD. Sasni Baita, MPD. Ayu Diantini, MPD. Dian Martopa, MPD. Elsa Handayani, MPD. Tommy Mandala Putra, MPD. Sherry Andelia, MPD. Yeni Afrianti, MPD. Tuti Susanti, MPD. Vivi Juniarti, MPD. Wisdi Risanto, MPD. Evra Risanti, MPD. Betaria Sunata, MPD. Hendy Rashid Kurniawan, MPD. Sutanto, MPD. Herli, MPD. Zalbopri Taswin, MPD. Wira Susti, MPD. Sihandi, MPD. Dwi Puspitasari, MPD. Zero Kurniawan, MPD. Bambang Haryandodi, MPD. Septi Yuliana, MPD. Program Studi Pendidikan Bahasa Indonesia. Herzon Diostian, MPD. Meli Puspitasari, MPD. Inget Noversi, MPD. Ritma Chandra Aryesa, MPD. Anggi Rosita Dewi, MPD. Lovita Wulandari, MPD. Elva Puspitasari, MPD. Okti Rahayu Ningsih, MPD. Bella Parza, MPD. Erawati, MPD. Intan Oktaria Hasanah, MPD. Anggi Stephenson, MPD. Program Studi Pendidikan IPA, Melinda Anggraini, MPD. Tia Susanti Jumaitul Waini, MPD. Hizkia Mahezra Agustin, MPD. Igmi Marlina, MPD. Andika Pradipta, MPD. Program Studi Teknologi Pendidikan, Mupi Purnawan, MPD. Indani, MPD. Nora Elendari, MPD. Ramayani, MPD. Isnaini, MPD. Haryanti, MPD. Zakia Sari Oktavia, MPD. Surya Ningsih, MPD. Cut Ratna Yanti, MPD. Feni Kesuma Nuswantari, MPD. Nursel Pianti Areka Ayu, MPD. Jus Rani, MPD. Maria, MPD. Afif Bahi Ahda Nartarama, MPD. Iswati,
MPD. Dwi Sunarmi, MPD. Ade Yosita, MPD. Karyansyah, MPD. Nora Melinda, MPD. Sangkut Susanti, MPD. Yeni Susanti, MPD. Ani Yusuf, MPD. Elvianti, MPD. Lydia Biwinah, MPD. Noni Asmiati, MPD. Maya Dewi, MPD. Selvi Rosalia, MPD. Elia, MPD. Nova Susanti, MPD. Rince, MPD. Atang Salehat, MPD. Lia Anggraini, MPD. Ananda Mulyasari, MPD. Desmiati Azmi, MPD. Aang Stephen, MPD. Apriani, MPD. Helen, MPD. Rini Kusnita, MPD. Yuhelni, MPD. Heni Lukitasari, MPD. Septa Saridarjah, MPD. Sri Astuti, MPD. Mahrus Effendi, MPD. Marjumaini, MPD. Sahwan Indarmansyah, MPD. Eltis Suwani, MPD. Meli Aryani, MPD. Wahyu Ningsih, MPD. Adi Sigit, MPD. Titin Purnamasari, MPD. Masrin, MPD. Pesi Sahrial Dinata, MPD. Yesi Yulianti, MPD. Dona Maria, MPD. Titi Diansari, MPD. Febri Antori, MPD. Herlina Ferawati, MPD. Mimi Yani, MPD. Fitria Hayani, MPD. Pardi, MPD. Sulistiana, MPD. Amir Hamzah, MPD. Ardi Saputra, MPD. Yeniarti A, MPD. Sabar Santoso, MPD. Amril, MPD. Yunita Puspitasari, MPD. Program Pasca Sarjana Strata 2 Program Studi Pendidikan Bahasa Inggris. Muhammad Kenso Akbar, MPD. Safira Triananda, MPD. Puspita Sari, MPD. Iza Hade Fadila, MPD. Krishna Ismawati, MPD. Noviko Dwi Aulia, MPD. Asma Riani, MPD. Program Studi Pendidikan Dasar. Evi Kartika Sari, MPD.
Gita Agusti Liani, MPD. Ilhamsa Agustiono, MPD. Kartini, MPD. Feni Feramica Putri, MPD. Ikam Sri Zagiatus Zuro, MPD. Beni Giovanni, MPD. Feni Pitawinda, MPD. Program Sarjana Strata 1, Program Studi Pendidikan Bahasa Indonesia. Rizky Iftita Rahmat, SPD. Glarita Citra Veronica Panjaitan, SPD. Randy Supriyadi, SPD. Evreza Dwi Lestari, SPD. Risma Budiawati, SPD. Wahid Hisbullah, SPD. Okta Lestari, SPD. Selin Apriliani, SPD. Cynthia Oktaviani, SPD. Devi Pramita Ritni, SPD. Lola Vitaloka, SPD. Dini Sahida, SPD. Intan Saputri, SPD. Sartina Putri, SPD. Alfiansa, SPD. Yana Atia Kusmaningsi, SPD. Nepsi Yolanda, SPD. Abdul Aziz, SPD. Rabka Alvaris Vicky, SPD. Neza Alfionita, SPD. Dina Umrah, SPD. Nova Kurnia, SPD. Niken Febrianita, SPD. Lucy Junita, SPD. Selvi Anisti, SPD. Ranisa Yulianti, SPD. Ririn Hartina, SPD. Yulia Sulasri, SPD. Randi Junianto, SPD. Zikra Fahira, SPD. Aprilia Listiani, SPD. Nana Anggreni Lestari Seregar, SPD. Mira Rosdiana, SPD. Dia Mayasari, SPD. Eci Adista, SPD. Indah Zuliana Rambe, SPD. Osi Hidayati, SPD. Zelika Sapitri, SPD. Ripolis Maigi, SPD. Jessica Herti Putri, SPD. Miranti Wahyuni, SPD. Indah Kairani, SPD. Taradia Nur, SPD. Yepi Marlena, SPD. Friska Sandra Guita, SPD. Tesi Abriza, SPD.
Suci Nur Hanipa, SPD. Adelia Kurniasari, SPD. Nur Malasarianti, SPD. Wepi Agustianti, SPD. Lara Lorencika Angelina, SPD. Purwa Hamida, SPD. Lustan Argita, SPD. Eni Astuti, SPD. Nabila Kairani, SPD. Lia Febrianti, SPD. Lara Octaviana, SPD. Muhammad Randy Marta Dinata, SPD. Yulsa Trimaranti, SPD. Novita Sari, SPD. Putu Tamara Dwica Artasusanti, SPD. Jenny Kuntarite, SPD. Korib Afif, SPD. Firza Oktaviani, SPD. Holis Abdika Pitawan, SPD. Program Studi Pendidikan Bahasa Inggris. Siti Rahmatullah Nur Hidayah, SPD. Ruth Angelina Simbolon, SPD. Marni Yulianti, SPD. Galang Satria Wicaksana, SPD. Anissa Dwi Putri, SPD. Rika Anjeni, SPD. Ariska Aprianti, SPD. Puji Lestari, SPD. Fadila Sapitria Rahab, SPD. Kairi Stiadi, SPD. Revina Junitri Hutagalung, SPD. Hafiz Diva Blesalke, SPD. Devita Esta Rianto, SPD. Yola Regar, SPD. M. Krishna Dirgantara, SPD. Fadila Vinasari, SPD. Program Studi Pendidikan Matematika. Celi Mayasari, SPD. Ilham Kesuma, SPD. Nevia Ayu Puspita, SPD. Nur Anissa YF, SPD. Putri Dia Sapitri, SPD. Ridwan Parlanguan Huta Suhud, SPD. Siti Tri Rahayu, SPD. Sepia Putri Permata, SPD. Olivia Agil Talita, SPD. Marcelia Dwi Dari, SPD. M. Wigoyoro Santoso, SPD. Program Studi Pendidikan Biologi. Dwi Rizky Fitria, SPD. Anang Aprizal Wibisono, SPD. Tessa Anugrah, SPD. Kairunisa Tiara Sambrina, SPD. Rizky Citra Ramadhani, SPD. Tias Nawang Wulan, SPD. Nisa Kurnia Hapsa, SPD.
Emi Sapitri, SPD. Geteri Hulandari, SPD. Reza Widyasari, SPD. Nabila Alwalia, SPD. Mufid Agilman, SPD. Lamria Regina Sihaloho, SPD. Tessa Dwi Anggraini, SPD. Yusi Nur Aini, SPD. Manda Aprilia, SPD. Noprian Hadi Fizrin, SPD. Tri Nadia Agustin, SPD. Program Studi Pendidikan Kimia. Mudi Sartika, SPD. Nunung Dwi Irianto, SPD. Claudia Ayurolianita Dora, SPD. Dinda Rifana Efriza, SPD. Preti Purnamasari, SPD. Sandy Kanora Putri, SPD. Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Nonformal, Wira Octavia, SPD. Anjar Pitaloka, SPD. Balkis Kusuma Dewi, SPD. Asih Lestari, SPD. Dea Indah Lestari, SPD. Aprianti, SPD. Julia Natasha Bila, SPD. Rani Khairunisya, SPD. Muhammad Iqbal Permana, SPD. Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Tasya Nur Medina, SPD. Milanda Dwi Putra Bella, SPD. Fitri Salsabila, SPD. Derlayani Harapak, SPD. Suandi Firmansyah, SPD. Chef Binata Mabara, SPD. Nadia Rahmadila, SPD. Anissa Rahmasari, SPD. Rahma Oktariani, SPD. Densi Maharani Putri, SPD. Zakia Mufida, SPD. Febri Anggraini, SPD. Rahma Daniati Putri, SPD. Firda Anisya, SPD. Febriansyah Muhammad Akbar, SPD. Kurnia Putri Widianti, SPD. Clara Juliasti, SPD. Cindy Nur Vidya Pratiwi, SPD. Hari Silaban, SPD. Fauzi Taufik Ilahi, SPD. Sofia Araab, SPD. Shanka Aditama, SPD. Rahtu Seleni Putri, SPD. Septia Erza Wahyuni, SPD. Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Jasmani. Nida Nur Halimah, SPD. Andra Francisca
Tia SPD, Ari Telang Anggara SPD, Meliana SPD, Nofri Rahmat Al-Fikri SPD, Heksis Angelo Utama SPD, Andriawan SPD, Akbar Reza Fadli Anandri SPD, M. Aditya Pratama SPD, Berry Barga SPD, Pijay Jaka Kusuma SPD, Ari Sucipto SPD, Aka Kusuma Putra SPD, Syahwan Alfarisi SPD, Rio Ferdiansyah SPD, Abdul Aziz Ramadhani SPD, Karlina SPD, Sudra Rifando Pramudia Onasis SPD, Cindy Meli Ade Putri SPD, Yuda Kurniawan SPD, Peronica Nur Sofia SPD, Marwan Effendi SPD, Anton Puspadori SPD, Aryan Thomas SPD, Ahmad Ramadan SPD, Aris Yulin Yusuf SPD, Gus Vio Ardeka Hamza SPD, Kausar Ilahi SPD, Nyayu Dewi Puspitasari SPD, Rizky Junanda SPD, Wan Akbar SPD, Aji Robinson SPD, Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Guru Pendidikan Usia Dini, Merisya Penny Indriani SPD, Nurul Aziza SPD, Resa Rantika SPD, Erika Yuntarinata SPD, Cynthia Ramadanti SPD, Program Sarjana, Program Studi Bimbingan dan Konseling, Astri Hartati SPD, Erwin Arianto SPD, Firmansyah Asyidiki Akbari SPD, Fiha Ainun Salsabila SPD, Fitria SPD, Dela Puspita SPD, Yesi Anggraini SPD, Anisha Oktaviani SPD, Rio Idham Mandiri SPD, Syawal Gilang Ramadan SPD, Agni Wina Hastria SPD, Faizah Widya Dewi SPD, Nadila Desrani Putri SPD, Nova Resta Anandika SPD, Fadila Aris Nilawati SPD, Tiara Mahesa SPD, Sinta Putri Romauli Manurung SPD, Mira Apriani SPD,
Maya Oktarina Gutami SPD, Firda Dwi Viola SPD, Tria Oktaviani SPD, Fadila Islamiyati SPD, Putri Imelia SPD, Wijayantri Tri Ramadhani SPD, Aziza Nur Hamidah SPD, Adelia Ayu Vatesa SPD, Novran Gunawan SPD, Linda Mayasari SPD, Muhammad Bintang Renardi SPD, Rosi Marta Anjani SPD, Melda Sentia SPD, Mutiara Dwi Allegra SPD, Sela Fitria Loka SPD, Richa Almani Safutri SPD, Khoironisa SPD, Marcela Rahma SPD, Mutiara Stella Perdayanti SPD, Siti Anugrah Gusti SPD, Hana Fadila SPD, Program Sarjana, Program Studi Pendidikan Ilmu Pengetahuan Alam, Fatima Az-Zahra SPD, Davina Zawa Verlia SPD, Aiza Sabina Putri Iskandar SPD, Desi Indah Sari SPD, Selanjutnya, pelantikan wisudawan Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam. Yang kami hormati Dekan FMIPA, dimohon untuk menempatkan diri. Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam, Program Pasca Sarjana, Strata 2, Program Studi Statistika, Angeliana Nogotolo, M.Stat. Program Pasca Sarjana, Program Studi Biologi, Lia Safira, MSI. Monika Tamara, MSI. Dita Delia Rodman, MSI. Lia Putri Maharani, MSI. Program Sarjana, Strata 1, Program Studi Matematika, Dion Raja Kusuma, S.Mat. Audia Maren Fareza, S.Mat. Muhammad Dafariski Rizidwani, S.Mat. Sulis Setiawati, S.Mat. Misyantri Nofrita Zinta, S.Mat. Saidani Arta Saputri, S.Mat. Anissa Aryan Nabila, S.Mat. Devinta Rahma Finati, S.Mat. Prihatin Sihotang, S.Mat. Dewi Triwahyuni, S.Mat.
Dede Putri Nanada Sahdi, Esmat. Christine Angelia Panjaitan, Esmat. Winnie Putri Krisfilia, Esmat. Mafera Oktaviani, Esmat. Niska Tata Cahyani Zebua, Esmat. Widi Kurniawati, Esmat. Esther Panjaitan, Esmat. Fitra Aryadi, Esmat. Yahna Sidasti, Esmat. Alif Saputra, Esmat. Desti Amelia Adinda, Esmat. Rahmi Puspita, Esmat. Sakina, Esmat. Yeremia Septriana Korolina, Esmat. Mayang Lestari, Esmat. Fitra Rofisa, Esmat. Chandra Darusman, Esmat. Program Sarjana, Program Studi Kimia, Laili Fitria, SSI. Putri Evoni Habibah, SSI. Mina Melati, SSI. Program Sarjana, Program Studi Fisika, Rahmat Saputra, SSI. Rozilia Agustina, SSI. Program Sarjana, Program Studi Biologi, Rizky Putra Wijaya, SSI. Pratiwi Rahmawati, SSI. Anesti Masayu, SSI. Desi Purnamasari, SSI. Rosi Triani Sari, SSI. Muhammad Farid Fahdullah, SSI. Armanda Okta Pramitasari, SSI. Julia Dwi Padilla, SSI. Rindiani, SSI. Elsa Febriani, SSI. Novianti Fazri Rahmadani, SSI. Anissa Wahyu Nengsi, SSI. Sisilia Salsabila, SSI. Helvi Cantika, SSI. Lola Sultitantia, SSI. Ratu Intan Anugrah, SSI. Marina Anna Triana Sitomorang, SSI. Rangga Ardiansa, SSI. Rianika Triwahyuni, SSI. Yolanda Puspita, SSI. Sartikawati Dwi Sapitri, SSI. Dwika Natalia Simanulang, SSI. Marta Yona Boru Pasaribu, SSI. Rahmadea Gita Asuha, SSI. Nadia Angelina, SSI. Mila Nur Khalifa, SSI. Grace Pinesta, SSI. Windia Anggraini, SSI. Latifa Nur Hasana, SSI. Vivi Triananda Putri, SSI. Reza Wulandari, SSI. Desman Arsita Ayu, SSI. Heki Erpan Saputra, SSI. Suci Rahmadina, SSI. Ibranio Risditama, SSI. Vina Muryani, SSI. Dia Afirliani, SSI.
Deta Agustia, SSI. Sutini, SSI. Ices Kurniawati, SSI. Program Diploma, Program Studi Laboratorium Sains. Rita Aulia Febrianti, AMD Lab SI. Widya Florenza, AMD Lab SI. Wifi Nur Halifza, AMD Lab SI. Novi Tasari E, AMD Lab SI. Melianda Yulita Sari, AMD Lab SI. Ria Indayah Anggun, AMD Lab SI. Suci Dwi Amanda, AMD Lab SI. Siti Mailan Maulinda, AMD Lab SI. Tri Anggraini Hani Tasha, AMD Lab SI. Zulta Dwi Family, AMD Lab SI. Willy Septrianti, AMD Lab SI. Rara Puspita, AMD Lab SI. Lesta Leskaria, AMD Lab SI. Zanima Yasari, AMD Lab SI. Aura Cantika, AMD Lab SI. Rohmatul Kasana, AMD Lab SI. Leza Nadia, AMD Lab SI. Amelia Saputri, AMD Lab SI. Dina Azara Dini, AMD Lab SI. Program Diploma, Program Studi Kebidanan. Zelva Pabela, AMD Lab CAP. Dian Rosa Tabuma, AMD CAP. Zelva Pabela, AMD Lab. Shirley Apriani, AMD CAP. Nurul Jana Andriani, AMD CAP. Koriza Selvi Cayanti, AMD CAP. Monica Salsabila, AMD CAP. Nadia Asmara, AMD CAP. Iza Halima Tusadia, AMD CAP. Nesa Yulistiana, AMD CAP. Heni Putri Ayu, AMD CAP. Serli Hayuningsi, AMD CAP. Enda Dwi Pratiwi, AMD CAP. Dwika Puspa Novela, AMD CAP. Sri Saumila, AMD CAP. Tiara Despita, AMD CAP.
Betriza Markus, AMD Cap. Gerin Febriani Sahri, AMD Cap. Lisa Apriani, AMD Cap. Meilana Esrani Boru Butar-Butar, AMD Cap. Weni Suci Indasari, AMD Cap. Program Diploma, Program Studi Keperawatan, Nurul Huda Sucianti, AMD Cap. Wewen Melati, AMD Cap. Sylvia Oktarina Nadia, AMD Cap. Intan Apria Fahmadini, AMD Cap. Bella Oktaviona, AMD Cap. Aditya Muhammad, AMD Cap. Linda Rafika, AMD Cap. Elva Dwi Gustiana, AMD Cap. Serlina Oktavia Jumita, AMD Cap. Miranda Cantika Putri, AMD Cap. Roli Paramita, AMD Cap. Indriani, AMD Cap. Alpinda Oktapiani, AMD Cap. Dinda Imestiara, AMD Cap. Delva Putriana, AMD Cap. Arifa Erinda Joza, AMD Cap. Cindy Permatasari, AMD Cap. Fikri Jotiansa, AMD Cap. Elda Febriansari, AMD Cap. Jessica Angelina Sagala, AMD Cap. Halima Tunisa, AMD Cap. Dova Irawan, AMD Cap. Muhammad Sidik Fahzus, AMD Cap. Yunandes, AMD Cap. Amanda Nur Fadila, AMD Cap. Jessica Coralina Julieta, AMD Cap. Nurkia Gustiandari, AMD Cap. Program Diploma 3, Program Studi Farmasi, Muhammad Arifin, AMD Farms. Zenti Sentia, AMD Farms. Anissa, AMD Farm. Miran Nur Hinsani, AMD Farm. Mipta Elfreda Alsabki Hadi, AMD Farm. Yenda Dwi Rolita, AMD Farm. Sabela, AMD Farm. Izul Umama, AMD Farm. Tenezia Dia Chandani, AMD Farm. Suci Audrey Mekarsari, AMD Farm. Puspa Sari, AMD Farm. Cita Dwi Ramadhani, AMD Farm. Violina Tiara Selta, AMD Farm. Dela Puspita Sari, AMD Farm. Aulia Bonafe Fitri, AMD Farm. Tina Apriani, AMD Farm.
Novita Rahmadewi, AMD PAM. Della Juliana, AMD PAM. Adinda Putri, AMD PAM. Juwita Dwi Putri, AMD PAM. Aisyah Sulistiawati, AMD PAM. Tri Yulia Nur Aisyah, AMD PAM. Apriani Khairunisa, AMD PAM. Helen Triana, AMD PAM. Gina Nabila Ambarawati, AMD PAM. Pani Chandia, AMD PAM. Repa Yarisa Cerla, AMD PAM. Letri Agumayasari, AMD PAM. Anis Kumalasari, AMD PAM. Naura Rabiatul Adamia, AMD PAM. Oci Lestari, AMD PAM. Dia Nabila Pepzia, AMD PAM. Okta Putri Wahyuni, AMD PAM. Seni Dwi Pelianti, AMD PAM. Fiona Lala Zintia, AMD PAM. Melia Agina Lestari, AMD PAM. Aulia Ria Pratiwi, AMD PAM. Puja Indah Arianti, AMD PAM. Najwa Anissa Uljana, AMD PAM. Utari, AMD PAM. Amanda Dwi Urbaningrum, AMD PAM. Hana Niarti, AMD PAM. Nopia, AMD PAM. Elina Puspita Sari, AMD PAM. Dewi Puspita Sari, AMD PAM. Delia Tiara Dita, AMD PAM. Gisel Mitaul Rizki, AMD PAM. Fitri Ayu Anggraini, AMD PAM. Ervina Nurbaiti, AMD PAM. Aprianti, AMD PAM. Dipirna Khairunisa, AMD PAM. Dini Anjani, AMD PAM. Muhammad Zaki Rafif, AMD PAM. Adrian Ade Pratama, AMD PAM. Wawa Rahma Praditya, AMD PAM. Nopia Ramadhani, AMD PAM. Melita Permatasari, AMD PAM. Nia Silpiana, AMD PAM. Lian Mahdalena, AMD PAM. Yuni Rahayu, AMD PAM. Ansi Meliana, AMD PAM. Anggun Srikanti, AMD PAM. Jessica Putri Yansri, AMD PAM. Cindy Pirgustiara, AMD PAM. Tiara Aristantia, AMD PAM.
Humayun Nabila Pasha, AMD Farm. Zulfadil Azim, AMD Farm. Dia Idita Septiani, AMD Farm. Lipta Putri Zulian, AMD Farm. Vintilia Agustin, AMD Farm. Zaima Devi Puspita, AMD Farm. Rani Lestari, AMD Farm. Andini Amiarti, AMD Farm. Vivin Destrianti, AMD Farm. Despi Etika Sari, AMD Farm. Padilla Trimarisa, AMD Farms. Emil Epiolita, AMD Farm. Sabrina Rahmasari, AMD Farm. M. Zirki Alparis, AMD Farm. Cindy Anisha Ail Alman, AMD Farm. Indrika Angelina, AMD Farm. Aura Supi Satria, AMD Farm. Romayanti Boru Panjaitan, AMD Farm. Repta Julita Sari, AMD Farm. Ranti Andeka Vera, AMD Farm. Zepia Putri, AMD Farm. Zelin Rosalina, AMD Farm. Jesa Triwahyuni, AMD Farm. Isha Inshira, AMD Farm. Viola Agustin, AMD Farm. Suci Octavia Otami, AMD Farm. Tiwi Maharani, AMD Farm. Pinkan Ulandari, AMD Farm. Aldo Median Satya Taslam, AMD Farm. Putri Anisarullah, AMD Farm. Ervina Margareta, AMD Farm. Karelia Wiki Febrisina, AMD Farm. Adinda Tania Salsabila, AMD Farm. Rizda Fitri Anggraini, AMD Farm. Amelia Rulika, AMD Farm. Riastami Adeperta, AMD Farm. David Ardian Rizky Sialagan, AMD Farm. M. Sahrul Ramadan, AMD Farm. Program Sarjana Serata 1, Program Studi Statistika. Rizka Putri Wiranda, S-Stats. Despin Sitohang, S-Stats. Raditya Janaloka Natisa Revi, S-Stats. Septiara Santi Anggraini, S-Stats. Okta Dipita Putri, S-Stats. Dea Jayanti, S-Stats. Rinda Peptarini, S-Stats. Agustia Miranti, S-Stats. Sekar Sintawati, S-Stats.
Tari Rahma Soleha, Estats. Empati Abila Rakafali, Estats. Rizky Andriani, Estats. Program Sarjana Strata 1, Program Studi Farmasi. Kalpin Altop Suhindra, Espams. Dwi Hafizah Rahmadani, Espam. Para Permata Syasahmi, Espam. Putri Serindang Bulan, Espam. M. Yuda Padilla, Espam. Anissa Dwi Lestari, Espam. Rizkita Oktari, Espam. M. Ilham Ar-Rajabi, Espam. Yeni Lestari, Espam. Marcella Satsabila, Espam. Program Sarjana Strata 1, Program Studi Geofisika. Sendia Perentina, SSI. Yelda Apriana, SSI. Rina Maisara, SSI. Zaki Muammar, SSI. Muhammad Rifki Rabani, SSI. Arya Putra Anggi, SSI. Yang kami hormati Dekan FMIPA, disilakan kembali ke tempat, dan yang terhormat Rektor, disilakan duduk kembali. Malam pula burut. Wah. Naik ke stasiun. Oke. Janji wisudawan. Wisudawan dimohon berdiri dan mengikuti. Janji wisudawan oleh Saudari Siti Rahmatullah Nur Hidayah merupakan wisudawan terbaik jenjang sarjana dari Program Studi Pendidikan Bahasa Inggris, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas Bengkulu. Panca Prasetya Alumni Universitas Bengkulu. Kami alumni Universitas Bengkulu berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 menyatakan prasetya bahwa satu, kami akan senantiasa menjunjung tinggi moral dan tata susila, dalam segala tingkah laku dan perbuatan. Sesuai dengan yang ditentukan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Dua,
Kami akan senantiasa mengembangkan dan mengamalkan ilmu pengetahuan untuk kepentingan masyarakat, bangsa, negara, dan umat manusia dengan berpegang pada nilai-nilai kebenaran, tiga, kami akan senantiasa bekerja dengan segala kemampuan yang ada secara jujur, penuh pengabdian dan tanggung jawab. 4, kami akan senantiasa mendahulukan dan mengutamakan kepentingan bangsa dan negara di atas kepentingan pribadi, suku, dan golongan. 5, kami akan senantiasa menjunjung tinggi kehormatan alma mater, guru-guru kami, dan martabat alumni. Semoga Tuhan melindungi kami. Wisudawan disilakan duduk kembali. Hadirin yang berbahagia, berikut kita saksikan kembali penampilan solo drum oleh Aisyah Atia Cahyadinata dengan judul Orang Baru Lebih Gacor.
Dada sayang luka lama suanyur lapas pigi ding dada sayonara masak nasi dalam bangkar bakar kayu atas batu sa kasih bye-bye kisah lalu sa kasih hai orang baru lapas hati cepat tahu buka hati yang baru kubur sudah masa lalu yang berlalu soba aku monitor ketua anggota mau lapor ketua kondisi lagi gacor ketua yang ini baru bilang sama tua my pantang hancur stop sudah jangan kau atur kau bukan lagi donatur skakmat selesai main catur lupa nama tapi masih ingat rasa yang dulu pernah ada waktu tong sama-sama lupa wajah tapi masih ingat rasa sayang cinta lama so anyor tambah so hancur yang baru lebih kacau yang lalu biarlah berlalu kita cari orang baru aduh cinta lama so abu buat apa kita pusing orang lama kalah rating goyang mandi yang penting jangan sakit mata tapi masih ingat rasa tapi masih ingat rasa Tepuk tangan yang meriah buat Aisyah Atia Cahyadinata dan para wisudawan.